Hello מאטעס. Hello וויגי. Welcome welcome. לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת וירא. די תורה פארציילט אונז, וירא ה' אל אברהם, דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו אברהם, וואס איז געווען די מעשה? די עלטערע יארן האט דער אייבערשטער געזאגט פאר אברהם אבינו זאל זיך מל'ן, זאל מאכן א ברית, ער האט אזוי געטון, גע'מל'ט, ער האט זיך גע'מל'ט אין און די דריטע טאג נאכדעם וואס מען מאכט די ברית פילט מען נישט די שווערסטע, שלישי למילה הייסט עס, און דער אייבערשטער איז אים געקומען מבקר חולה זיין, אים וויזיטן. עס שטייט אז אז ער איז געזיצן אינדרויסן ווייל ער האט געזוכט געסט, ער פלעגט אייביג ארייננעמען געסט, און עס איז געווען זייער הייס, דער אייבערשטער האט special געמאכט ס'זאל זיין הייס יענע טאג, אים נישט צו דארפן, ער זאל, ער האט זיך נישט גוט געפילט, ער זאל נישט דארפן זיין busy מיט געסט, אבער ער איז געזיצן אינדרויסן און געווארט אפשר וועט איינער דורכגיין און קען אריינרופן, און ס'איז געקומען די דריי מלאכים פארשטעלט ווי מענטשן, און ער האט זיי צוגעשטעלט א גרויסע סעודה, די תורה פארציילט וואס מ'האט געגעסן, ברויט מיט, מ'האט געשחט'ן קיען, און מ'האט געגעסן צינק מיט mustard. שטעל דיך פאר. און דער מלאך, איינער פון די דריי מלאכים האט געזאגט אז א יאר ארום גייט גייט געבוירן ווערן דא אין די הויז א קינד. יצחק וואס איז געבוירן געווארן א יאר שפעטער, שרה אמנו האט ביי די ניינציג יאר געהאט א קינד, ס'איז געשען א נס. פון דארט זענען זיי געגאנגען, די מלאכים זענען געגאנגען צו א שטאט וואס האט געהייסן סדום. סדום איז געווען א געפערליכע שטאט, מען האט געטון דארט שרעקליכע עבירות, סיי מען האט גע'גנב'עט און געפייניגט מענטשן און סיי שמוציגע זאכן, און דער אייבערשטער האט געזאגט אז ס'איז געפערליך, מען קען שוין, ס'האט שוין אנגעקומען צום שפיץ פון וואס מען קען זינדיגן, מען דארף איבערדרייען די שטאט. די מלאכים זענען געגאנגען, זיי זענען געגאנגען צו לוט, די nephew פון אברהם, זיי האבן געראטעוועט אים מיט זיין ווייב און זיינע קינדער, און מען האט איבערגעדרייט די שטאט. זאגט די תורה אז פאר דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, איך גיי איבערדרייען סדום, איך גיי טון אזא אזא גרויסע זאך, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, קען איך דען באהאלטן פון אברהם וואס איך גיי טון, אים נישט פארציילן אז איך גיי איבערדרייען סדום, כי ידעתיו, איך ווייס, למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו, אז ער אז ער גייט הייסן פאר זיינע קינדער און פאר זיינע אלע דורות, אז אז לעשות צדקה ומשפט זאלן אז מען זאלן זיך אויפפירן גוט, דאס מיינט צו זאגן אז אז דער אייבערשטער זאגט אזוי ווי אברהם אבינו מיין גוטער חבר און ער טוט אזוי סאך פאר מיר איך מוז איך מוז share ן מיט אים איך מוז אים זאגן וואס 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 איך גיי דא טון. און די לשון הפסוק איז כי ידעתיו איז פשוט מיינט עס אז איך ווייס, למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו. איז לאמיר נאכזאגן אויף דעם א שטיקל פון לשון קדשו, וואס דאס איז פונעם הייליגן רעבן זכרונו לברכה, פון אונזער רעבן סאטמאר רב, פרשת וירא די וואך, תשכ"ח האט ער עס געזאגט. זאגט ער אזוי, אז די פסוק זאגט ידעתיו מיינט איך ווייס, אזוי איז אזוי טייטש די תרגום גלי קדמי, עס מיינט עס איז אפן פאר מיר, דער אייבערשטער זאגט אז איך ווייס. קומט רשי און ער זאגט אז לויט די תרגום שטימט נישט די לשון הפסוק ידעתיו אז איך ווייס למען אשר יצוה אז וויבאלד, למען מיינט אז וועגן דעם, דארף ווען נישט שטיין למען, איך ווייס, אשר יצוה אז ער גייט באפעלן זיינע קינדער, וואס איז די למען? זאגט רשי אז ידעתיו מיינט אז אז איך קען אברהם אבינו, עס איז א לשון פון ליבשאפט, אזוי ווי א מענטש קען איינעם זייער גוט האט ער אים ליב, עס מיינט עס איז א לשון פון ליבשאפט, דאס שטימט, פארוואס האב איך אים ליב? וועגן ער גייט זאגן פאר זיינע קינדער זאלן גיין אין די ריכטיגע וועג, ער לערנט אויס פאר יעדעם צו גיין אין די וועגן פונעם אייבערשטן, וועגן דעם האב איך אים ליב. קומט דער רבי זכרונו לברכה און ער זאגט אז אבער לויט די תרגום, לויט די פשוט פשט אז ידעתיו מיינט אז איך ווייס, ס'איז א לשון פון ידיעה, שטימט דאך נישט די למען וועגן. זאגט ער אזוי, אונז האבן שוין אמאל גערעדט פון דעם אז ס'דא א די פשוט'ע וועג וויאזוי די וועלט גייט אן איז עולם הבחירה, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ספעציעל אזוי, ס'דארף זיין אויף די וועג אז א מענטש זאל האבן א בחירה, ס'מיינט א מענטש זאל האבן א choice צו יא קענען טון א מצוה צו נישט קענען טון א מצוה, זיך איינצוהאלטן פון עבירה צו דורכפאלן פון עבירה, און א מענטש באקומט שכר און עונש, און אזוי גייט די וועלט נארמאל. ס'דא אבער א וועלט וואס הייסט עולם הידיעה. וואס עולם הידיעה מיינט? אן קיין בחירה, ס'ווערט אלעס געפירט פונעם אייבערשטן. מ'דארף מ'דארף דא מקדים זיין פאר מ'זאגט נאך די ווארט אז. זאל פארשטיין אז נאר ווייל דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אזוי, ווייל אונז האבן שוין אמאל גערעדט ווייל מען דארף עס earn ען, ווייל מען דארף באקומען קרעדיט וואס מען טוט, איז וועגן דעם איז אויסגעשטעלט די וועלט אין עולם הבחירה. אבער פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער קען מאכן עולם הידיעה אויך, פאר אים איז נישט קיין חילוק, ער מיינט צו זאגן אז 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 ער איז א כל יכול, ער קען ווען ער קען ווען עס מאכן פאר אנדערע סיסטעם אויך, אבער די סיסטעם איז ס'גייט אין עולם הבחירה. אבער ס'איז דא אמאל וואס דער אייבערשטער באנוצט זיך מיט עולם הידיעה, איז ברענגט ברענגט דער רבי זכרונו לברכה דא אז ס'שטייט ביי יציאת מצרים שטייט אז אז די אידן האבן געשריגן צום אייבערשטן וידע אלקים, דער אייבערשטער האט געוואוסט וואס די אידן גייען דורך, און בקיצור ער האט זיי ארויסגענומען פון מצרים. איז איז אביסל שווער די לשון וידע אלקים, דער אייבערשטער האט געוואוסט, דער אייבערשטער ווייסט דאך אייביג וואס ס'גייט זיין, וואס וואס ס'איז געווען און וואס גייט זיין, וואס הייסט ער האט יעצט געוואוסט? זאגט די אריה דבי עילאה, זיין איידעם די שינאווער רב ברענגט עס אין דברי יחזקאל און אנדערע ספרים ברענגען עס אויך, אז וידע אלקים איז א לשון פון ידיעה. די אידן אין מצרים האבן געטון אסאך עבירות, ס'שטייט זיי האבן געדינט עבודה זרה, זיי האבן געטון אנדערע זאכן, וויאזוי האט זיי דער אייבערשטער געקענט ארויסנעמען מיט אזויפיל עבירות? וידע אלקים, דער אייבערשטער אויך פון עולם הידיעה, עולם הידיעה האבן מיר דאך געשמועסט איז נישט דא קיין בחירה, אז ס'איז נישט דא קיין בחירה מיינט אז ס'איז נישט דא קיין עבירות, ווייל קיינער האט גארנישט געטון, אזוי האט מען זיי געקענט ארויסנעמען. זאגט דער רבי זכרונו לברכה, די זעלבע זאך איז מיט דעם פסוק, מען רעדט דא בכלל, איז גוט צו וויסן אז מען וויל לערנען דברי יואל איז זייער שיין די ווינטערדיגע סדרה, אז דער רבי איז busy אין אלע ווינטערדיגע סדרות, אזוי ווי ס'איז דאך די מעשה פון די אבות פון אברהם יצחק ויעקב, connect ער אלעס וואס איז די אבות האבן געטון וואס האט מיט אונז, און דא גייט ער אויך אויף דעם וועג, ער זאגט אז דאס גייט ארויף למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו מיינט שפעטער אחריו די שפעטערדיגע דורות פאר משיח וועט קומען, וואס דעמאלטס וועט מען דארפן וועט דער אייבערשטער דארפן ברענגען די גאולה. און אזוי ווי ס'איז געווען אין מצרים דער אייבערשטער געדארפט ברענגען די גאולה, האט אויסגעפעלט אז ארויפגיין צו א וועלט וואס הייסט עולם הידיעה וואס קומט אויס אז ס'איז נישט דא קיין בחירות נישט דא קיין עבירות, אז דאס וועט אויך אויספעלן פאר משיח וועט קומען אין אונזער גלות און צו ברענגען די גרויסע גאולה וואס גייט זיין. כי ידעתיו, איך דארף ארויפגיין אין עולם הידיעה פארוואס? למען, ווייל ס'פעלט אויס אשר יצוה את בניו וביתו אחריו, ס'גייט זיין די שפעטערדיגע דורות, פאר משיח וועט קומען פעלט אויס ארויפצוגיין אין עולם הידיעה. דאס שטימט זייער גוט וואס אונז האמיר גערעדט אז אז רב צדוק הכהן פון לובלין ברענגט אז פאר משיח וועט קומען וועלן אראפקומען נשמות אויף די וועלט וואס זאלן זיין געצווינגען צו טון עבירות ווייל ווי מען רוקט זיך נענטער צו משיח איז גייט עס נענטער און נענטער ביז ס'גייט אנקומען צו עולם הידיעה און דאס גייט צוהעלפן פארן אייבערשטן זאל קענען ברענגען די גאולה. כ'זאג עס נאך די וואך special ווייל ס'שטייט אין דברי יואל. special ווייל די רבי זכרונו לברכה זאגט עס ווייל אונז האמיר געהאט שוין די זומער האבן מיר געהאט אפאר שמועסן וועגן די ענין און מענטשן האבן דעמאלטס גע comment און מענטשן האבן מיך גע call ט אז איך זעה דו לערנסט די ספרים כאילו ס'איז דא עפעס א געוויסע מהלך וואס הייסט די איזשביצער דרך וואס איז דא א ספר מי השלוח פון הייליגן איזשביצער וואס ער רעדט אסאך פון די topic, און זיין תלמיד שפעטער רבי צדוק הכהן פון לובלין רעדט אויך דערפון, איז קען מען מיינען אז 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 ס'איז דא עפעס א שארפע דרך אז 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 דאס אז מ'פאלט דורך ליגט קומט אויך פונעם אייבערשטן, און די בחירה ליגט אויך פונעם אייבערשטן, אבער די אמת איז ס'איז נאר דא איין תורה, און און אויב א אמת'דיגע צדיק זאגט עפעס איז איז דאס די תורה, מ'זאל וויסן אז אפילו דער רבי זכרונו לברכה זאגט אויך קלאר די ווערטער. איז פון די שמועס לאמיר אריבערגיין צו א נעקסטע שמועס וואס איז אביסל פארבינדען מיט דעם. ס'איז זייער וויכטיג צו רעדן פון די ענין ווייל צו וויסן ווען מ'קוקט אן א איד וואס וואס קלאמפיש איז נישט די ערליכסטע איד, די אייבערשטער פירט די וועלט און די אייבערשטער האט איהם אריינגעלייגט אין די stage. וואס מ'דארף יא טון, וואס מ'קען טון און מ'דארף טון און אויף דעם ווארט משיח און אויף דעם ווארט דעם אייבערשטן, מקרב צו זיין אידן, מקרב צו זיין יעדע איד. איך וועל זאגן א מורא'דיגע זאך וואס מ'זעט פון די ענין פון די וואכעדיגע סדרה. איז די פסוק האבן מיר גערעדט, זאגט די אייבערשטער אז איך קען נישט באהאלטן פון אברהם וואס איך גיי טון, אז איך גיי איבערדרייען סדום, דער אייבערשטער פארציילט אז ער גייט איבערדרייען סדום. קומט אברהם אבינו, ער זאגט פארן אייבערשטן, דו גייסט איבערדרייען סדום? א גאנצע שטאט? אפשר איז דארט דא פופציג צדיקים, פופציג צדיקים זאלן מגין זיין באשיצן אויף די גאנצע שטאט זאל זיך נישט איבערדרייען, קען נישט זיין אז דאס טוען זאך אויב ס'איז דא פופציג צדיקים, זאגט דער אייבערשטער נעה, ס'איז דא פופציג צדיקים וועל איך זיכער נישט איבערדרייען, ס'איז אבער נישט דא, זאגט ער אפשר 45, פאר 45 דריי איך אויך נישט איבער, but ס'איז נישט דא קיין 45, ער געבט נישט אויף, פאר 40, אויך 30, 20, ביז 10, ס'איז נישט דא קיין 10 אויך נישט, מ'האט געראטעוועט לוט מיט זיין ווייב און קינדער און that's it. ער האט נישט גע'פועל'ט. אונז ווייס מיר א גרויסער כלל אז אין די תורה איז נישטא קיין איבעריגע ווארט און יעדע זאך וואס שטייט קומט צו לערנען. פארוואס שטייט דערציילט אונז די תורה אז אברהם אבינו האט געבעטן פופציג, נישטא קיין פופציג, פינף און פערציג, פערציג, און ער האט נישט גע'פועל'ט, וואס איז די וואס וויל מען ארויסנעמען? מורא'דיגע ווארט, הערטס אויס טייערע אידן. ס'איז דא א ס'איז דא דא א שטאט סדום, די שוואכסטע חברה וואס טוען די גרעסטע עבירות, אברהם אבינו זאגט מ'דארף אויפזוכן אביסעלע גוטס, ס'איז דא אפשר פופציג צדיקים? ניין, אפשר נאך נאך ווייניגער but אביסעלע גוטס, אויך נישט, דרייסיג, מ'דארף צען פון די גאנצע, וואס איז 10 מענטשן פון א גרויסע שטאט וואס מיט אסאך עבירות? ער האט געוואלט אויסלערנען, דו קוקסט אן א מענטש, קוקסט אן א מענטש וואס אין דיינע אויגן אלעס שלעכטס, זוך אויף אביסעלע גוטס. פארציילן א מורא'דיגע מעשה איבער די ענין. ס'דא א ראש ישיבה, כ'געדענק נישט יעצט די נאמען, ער האט א ישיבה אין קאנעטיקוט, אפאר הונדערט בחורים, ממש די שוואכסטע בחורים ווי מען רופט עס, ממש וואס, און ער טוט אויף א געוואלד, ער הייבט זיי אויף, א מורא'דיגע ישיבה, אסאך יארן האט ער שוין. האט ער געהאט א בחור, לאמיר אים רופן יענקי, וואס איז אריינגעקומען אין ישיבה, און דער בחור האט געוואוינט אין פסעיק ניו דזשערזי. און פלעגט אהיים גיין פאר שבת, איין פרייטאג דער יענקי געהאלפן זיין מאמע האט ארויסגעטראגן די garbage פרייטאג נאכמיטאג, זעט ער נישט מער נישט ווייניגער זיין ראש ישיבה זיצט דארט אין front פון זיין הויז, עפנט די פענסטער, זאגט יענקי גוט שבת! שבת? okay, ס'איז געווען עפעס זייער מאדנע זייער אינטערעסאנט, געווען שבת אינדערהיים, ער קומט צוריק נאך שבת אין ישיבה, ער גייט צו צו די ישיבה, זאגט what are you doing in front of my house ערב שבת, זאגט ער listen to me, איך האב א מהלך, יעדע בחור וואס לערנט ביי מיר אין ישיבה, עס קומען דאך אריין אלע מיני בחורים מיט אלע מיני פארבלאנדזשעט, און איך זוך עפעס גוטס אין זיי, אזוי הייב איך זיי אויף, יעדע בחור האט דאך עפעס גוטס, און איך האב א מהלך, און פון אביסל גוטס, מען ווערט מער גוטס, מען הייבט אויף. דו ביסט אזא מין חברה מאן, איך האב גארנישט געקענט טרעפן, קיין פינטעלע גוטס. האב איך געטראכט, כ'וועל ארויפפארן צו דיין הויז, אפשר העלפסטו פרייטאג נאכמיטאג פאר שבת, כ'וועל זען, און טאקע איך האב געזען ווי דו ברענגסט טראגסט ארויס די garbage לכבוד שבת, שוין איך האב שוין געזען אביסעלע גוטס. א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. מען דארף טרעפן, ר' נחמן פון ברסלב האט אויף דעם א תורה וואס איז באקאנט אלס אמר לי בעודי, ווי ער זאגט אז יעדע מענטש אין זיך און אין אנדערע מענטשן דארף מען טרעפן אז די פינטעלע, ווען מ'קען עס רופן די פינטעלע איד, ווען דו קוקסט אן א איד, אלע זאכן וואס ער האט געטון, אבער ס'איז דא א פינטעלע וואס איז גוט, ס'איז דא א פינטעלע וואס איז נישט בארירט, וואס איז הייליג, וואס איז ריין, וואס איז טייער, קוק אויף די פינטעלע, פון די גוטס וועט ווערן נאך גוטס און נאך גוטס. פארשטייסט וואס זאגסטו? יא. לאמיר זאגן נאך א ווארט די וואך, עס שטייט פון די עקידה. עקידה איז אז אונזער זיידע יצחק. די וואך איז די עקידה? אה okay. אז אונזער זיידע יצחק האט די אייבערשטער געזאגט פאר אברהם אבינו נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט די קינד וואס האט אזוי לאנג געווארט האט ער געזאגט נעם די קינד און שעכט אים. און דאס נוצט מען אלעמאל אז ער האט זיך געלאזט אויסשטרעקן די האלז צו שעכטן פארן אייבערשטן. איז איז דא א מורא'דיגע, כ'מיין ס'איז א שפת אמת, ער זאגט אז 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 ס'דא, איך האב זיך פאריגע וואך גערעדט, ס'איז געווען צען נסיונות, צען מאל האט דער אייבערשטער געטעסט אברהם, נישט אלעס שטייט אין די תורה, למשל איז די באקאנטע מעשה מיט אים אריינגעווארפן אין קאלעך אויוון און ס'איז די פייער איז געווארן קאלט, דאס שטייט בכלל נישט אין די תורה, שטייט אין מדרש, שטייט אין חכמים, פארוואס די די עקידה שטייט, וועלכע שטייט יא אין די תורה? און נאך א קשיא פרעגט ער, ס'איז געווען פארוואס דאס איז אברהם אבינו'ס נסיון? יצחק יצחק ער אליינס האט זיך געלאזט שעכטן, פארוואס געבט מען אים נישט קיין שום קרעדיט? זאגט ער אזוי, זיך לאזן הרג'ען פארן אייבערשטן איז א קליינע נסיון, סוף כל סוף קיינער איז דאך נישט דא פון פון הונדערט יאר צוריק, עס קומט א טאג וואס מען גייט פון דער וועלט, פאר א גרויסע צדיק ווי אברהם אבינו זיך לאזן הרג'ען פארן אייבערשטן, נו, האט שוין געהערט אזאנס. שוין געהערט אזאנס. איז וועגן דעם די אזא נסיון ווי אריינטאנצן אין קאלעך אויוון שטייט בכלל נישט אין די תורה. וואס איז געווען דא די נסיון? דא איז געווען די נסיון אז דער אייבערשטער האט אים געזאגט כי ביצחק יקרא לך זרע דו גייסט האבן קינדער דורך יצחק, ער זאגט נישט ישמעאל און נישט דאס גייסט האבן א קינד פון דיין ווייב פון שרה און ער גייט האבן קינדער און גייען אויפשטעלן א פאלק. דא קומט דער זעלבער באשעפער ער זאגט אים נעם אים און שעכט אים. ס'איז א נסיון אין אמונה, ס'איז נישט א נסיון פון זיך לאזן הרג'ענען, ס'איז א נסיון פון פארלאזן בלינדערהייט אויפן אייבערשטן, טון וואס דער אייבערשטער הייסט, און נישט האבן קיין קשיות אויפן אייבערשטן. אזא נסיון שטייט אין תורה, קומט אויס פאר יצחק אבינו איז נישט געווען קיין נסיון, ער האט זיך געלאזט הרג'ענען. נסיון איז געווען פאר אברהם אבינו. נאך א מורא'דיגע ווארט איז דא אויף די עקידה, ס'איז געווען אמאל א מיטינג פון רבנים, עס איז געווען א שוחט וואס איז געווען פראבלעמען מיט אים, מען האט אים געוואלט אויפזאגן, און געהאט ריכטיגע טענות, און מען האט געוואלט שרייבן א בריוו, איז געווען דארט איין רב וואס האט געזאגט מען קען נישט. פרעג וואס הייסט? האסט דאך זעהסט דאך זאגט ער ס'שטייט אז ביי די עקידה האט דער אייבערשטער געזאגט פאר אברהם אבינו נעם דיין זון יצחק און גיי אים שעכטן, איז אנגעקומען דארט האט אים ארויפגעלייגט אים אלעס אויפגעסעט איז געקומען א מלאך ער זאגט אפ ניין ניין okay פארוואס צו קומען שעכטן איז געווען די אייבערשטער אליינס און נישט צו סטאפן איז געווען א מלאך. צו שעכטן א איד קען מען נישט נאר מיט פון אייבערשטן אליינס, אפילו פון א מלאך אויך נישט, איז אפילו נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט שוין געזאגט זאלסט שעכטן, צו זאגן אז נישט איז שוין גענוג א מלאך. שוין, דער אייבערשטער העלפן זאל קענען טרעפן אלע גוטס און מ'זאל קענען זיין אליינס גוט און טרעפן גוטס ביי אנדערע אידן געזונטערהייט. מאטעס, thank you. See you in the next one. Peace.